Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 12 tarík Septembor 2025, cúkkurbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Ruáinggar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foóila hóbor eéde, Bormar militari kaunsil hókumote arekbar Arkanot kessú thoón ókkolor mazé uottú zet pilin loi ar nisottú nebi loiyaré mara cúru goijjé Mog bagiré ar Mog zatiré. Héçe bútore giyói dé raitor uggúa bazdé tunor mazé Cokto thoónor mazé bumbari gorónor zoriya 17 zon hálak óiye ar 20 zon foijjonto bari zohóm óiye bóliyaré Mogor midiya edde Bormar midiya ókkolor mazé aijja biínnalóti bicí boro breaking news hísafe duniyar muúntu lekér. Héçe bútore aró hoódde, ar ze zagar mazé bumbari goijjé, zaga hín Mog bagir kontrolor bútoror zaga, ar bumbari goijjé dé boro boro duwa, ziínor zoriya hoikkán gór ar manúic hálak óti, zohóm óti, aró bari zohóm óiye dé hín bicí nazuk hálotot asé en hoiyó Mogor midiyat lekér. Héndilla aró goto 10 taríkor mazé yó Coktor arekkán elakar mazé militari kaunsil hókumote bumbari goijjé, ar ehón bumbari gorédde héçe gura fuain ókkol ar eskuilla fuain ókkol, forinna fuain ókkol morer hén hoiyó Mog bagir midiyat lekédde asé. Hákikotot e zalem terrorist Mog bagi adde Mog bagir midiya iín endilla zútha misá de honó ottór mazé hókkan midiya walaye hoiyé dé nái ar Mog bagiyó goijjé dé nái. Hétolla ehón ehón Arkanor mazé militari kaunsil hókumote arekbar mara cúru goijjé. Goto dui hafta lóti nizam accíl, zeéñtte Bormar zalemor sordar Min Aung Hlaing Cinar mazé doura goijjé thaim híbar mazé. Yárfore arekbar ehón nuwa gorí estep loiyé, zendilla 3 mac foijjonto oparecon goríbolla bóliyaré goto macor mazé elan goijjíl. Yárfore Ruáingga ókkololla bóliyaré aró ekkán bicí boro zoruri hóbor, yían óiye dé Arkanot asé dé Bormar politician ar hás gorí Ruáinggar katel e Daktor M Oingaré Bormar militari kaunsil hókumotor sordar Min Aung Hlainge ziyán sáñza accíl mokoror goijjá, yíanoré maf gorí di fúañti fúañti ehón muúntu militari kaunsil hókumote goríbo dé elekconor mazé kendidet hísafe tíaibálla bóliyaré ijazot diyé dé hóbor yían aijja fura Bormar midiya ar NUGr midiya, Mogor midiya beggúnor mazé soler. Aró Min Aung Hlainge tinnán bari boro zimmadari yó fúañti diyé. Ar goto hailla militari kaunsil hókumote AFPr ciyarmen Daktor M Oingaré 2018 mazé takariror mazé decór hélaf hotá hoiyé bóli hoiyaré takriban 20 bosór foijjonto ziyólor sáñza fúnail. Yárfore 2021 mazé arekbar militari kaunsil hókumote ana kúk gorí baade maf gorí dil. Yárbaade goto hailla militari kaunsil hókumote sáñza maf gorí diyé dé, ze honó sáñza wala manúic elekconor mazé tíai nofaré, yíanolla ehón areddá hottú kanun mutabek héndilla sáñza wala manúic elekconor kanunor mazé tíai nofaré dé hían asé dé híanolla bóliyaré Daktor M Oingaré ehón militari kaunsil hókumote sáñza maf gorí diyaré búthor mazé elekconot tíaibálla bóliyaré endilla hókum ókkol diyé ar mouka yó diyé. Yíanor mazé beggúnottú aró dhoóñr perecani ar báfa foredde hotá Ruáingga ókkolottú. Mogor ehón foijjonto Ruáingga ókkole yíanor uore honó sinta fikir gorédde héndilla dahá nozar. Ar sinta fikir ziín gorér hín hás gorí PDF ar NUG héndilla kissú Mog bagir midiya ókkolor mazé iín beggún afosor mazé polósi siyasi zendilla eddá hottú militari kaunsil hókumote ítare búthor elekcon loçíbolla bóliyaré mouka diyé, ar eddá hottú Daktor M Oinga hoóde íte Mog bagir uggúa boro politician ar Mog bagir uggúa boro himayotdar, yárfore Ruáinggar uggúa boro katel. Ehón Bormat Arkanor mazé zetodilla siyasot ókkol din bodin bori zargói, muúntu zai hálot ki óibo dé ar hás gorí Ruáinggar mutallek, Arkanor mutallek ki óibo dé, yían Ruáinggar buzóiya somojdar lidar, ektivist beggúnottú hás gorí ehónor thaimor mazé beca beci sinta báfona gorónnan beci zoruri. Kiyólla ehón dec duniyar hálot ó héndilla, ze dec duniyaiye kissú kissú Ruáingga ókkolóre sáñt dito ar Ruáingga ókkolólla bóliyaré matito, ehón duniyar hálot hísafe héndilla dec ókkolór mazé yó perecani, ocánti ar tarár musibot taráttu nuáñçer. Yárfore arekkán bicí zoruri hóbor, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye ehón ehón Arkanor mazé hás gorí kessú Ruáingga ókkol asé Mongdu Busidongot, hítararé honó kosúri sára foittó din segene segene, minete minete kotol am gorá, zulúm gorá ar dhoilla bodhoilla dhoóñk diyat asé. Ehón Mongdur thoónottú tin zon Ruáingar nojuwan fuain goto hailla dhakiyaré dhoóñr ilzam diyaré zalem terrorist Mog bagiye kidnap gorí hóbor sára gorí félaiyé. Ehón foijjonto góror femili membor ókkolé ar aijja faijjaye honó hóbor nofar. Híin óiye dé Robiulla bin Enayetulla 20 bosór, Dulal bin Bosir 21 bosór, Dolaiya bin Rahmotulla 19 bosór. Ítararé gireftar goijjé dé goto macór 25 tarikor mazé. Yárfore ítararé ilzam diyé dé gair kanuni Bangladecór mazé giyé hoiyaré. Ítararé Mog bagiye gireftar goijjé dé Usinjar híyantu, ar ehón foijjonto góror górwala femili membor ókkolé aijja faijjaye hítarar honó hóbor nofar. Yíanolla hítarar bafma óti aijja faijja óti bicí sintat perecanir mazé asé, ar ehón foijjonto honó hóbor nái, hoçé raikké yíano hoi nofaré, asé né nái yíano hoi nofaré. Ar baki manúic ó e mamela hámica e zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolóre honó noiya ilzam didi, jútha ilzam didi, dóri nizai kidnap gorí raké dé híin beci issá wafes jane salamote nuaiyé dé híanolla ehóno aijja faijja beca beci ocánti dé hían elakar lokal report zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, goto 2 din age 10 tarikor mazé UN or, UNHCR or mustokil Bormalla ar duniyailla zimmadar rifujir Mistar Fulfio Grandi Bormat giyé. Naypyidaw mazé zaiyaré Bormar ehón militari kaunsil hókumotor siniyar jeneral Min Aung Hlaing loi óti aró oinno oinno zimmadar ókkol, ministar ókkol beggún loiyaré alok alok dola óiye. Dola óiye dé éçe hás gorí Mistar Fulfio Grandiye mein ejenda loi giyé dé ziín Bangladecór mazé muhajir Rohingya ókkol asé, hítarar woton wafesir mutallek militari kaunsil hókumot loi hotábattára hoiyé. Héçe bútore hás gorí Arkanor mamela hál óile Rohingya ókkol militari kaunsil hókumotor matahate tarálloi hotá hoiyaré nizor decót wafes zai faribólla ar yíanor uore hás gorí Bangladec adde Bormar hókumot loi mili, UNHCR loi miliyaré Rohingyar woton wafesir mutallek tatallukat taawun goríbolla bóliyaré hotábattára hoiyé. Aró ehón soledde Septemboror 30 tarikor mazé UN Assemblyr mazé Rohingyar mutallek ala dorojar hotá hoibólla goto hoddin age Bangladecót Koksbazaror mazé 2 dinna uggúa konfarens goijjé dé híbar mazé yó héçe hás gorí UN Assemblyt hotá nizor hoibólla bóliyaré endilla ejenda ókkol raikké, zeçe bútore Rohingya ókkolor woton wafesir mutallek asé. Yárfore bidecór hóbor, Kotoror mazé goto 2 din age duniyar beggúnottú aró bor zalem Israiliyé Kotoror rajdán Dohár mazé bumbari goijjé dé yíanor zoriya ehón duniyai bóror mazé bicí dhoilla mamela ókkol ódde asé. Héçe bútore hás gorí Arob Ligor mitin uggúa mustokil mutaim goijjé, héçe bútore OIC óti ar Arob dec ókkol óti ar hás gorí Kotorolla bóliyaré fikir gorédde héndilla UN ot ar Iuropiyanor mazé yó beca beci Kotorolla sinta gorér ar yíanoré kondem gorédde asé. Mogor hákikotor mazé iín hodún afosor mazé hámica ói aiyédde mamela zendilla sirif kondem gorédde, muzammot gorédde, yárfore kessú no. Aró duniyaré celens diyaré e zalemor sordar Israillar Netanyahuye ehón duniyai, fura duniyai larair moidan boni zaibogói. Zodi honikké ehón ehón Folostinor mazé asé dé, Gazzar mazé asé dé Hamasore zodi sáñt dedde óile ar hítararé cupar de óile, hén hoi fura duniyaré celens di domki diyé. Yárfore ehón Hamasor torfóttu yó e Kotoror mazé diba niki bumbari goijjé Israile, yíanolla bóliyaré takriban ar deri nogorí Israile buzé dé hé lenguecor mazé juab dibo hén hoiyó elan diyé dé yíano hóborot lekké dé ettú zana giyé. Aijjar hóbor óiye de eddúr, fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.